aprangsi nanglutum kadok awe media korte tomphan lapenan parsame karbi solangdo arada tumaphan nilitum karbi film society hinpen karbi jutang jubat anim rokom lapen lamarjan kichin hon karbi alama ki kichin hon akardom nanglutum kadok we phan pajeriklo kardom jasmet pet pini nanglutum media korte tumpen lapenan parta karbi solangdo arat phanil tum ke than pachini kang tung mangela hello nilitum karbi film society hinpen non isi ningkan esek pen labang soket henai asayang de nilitum ke klempon ani kanwang dadu lasi non la bangke lahlo laswa sayang deng bangke karbi film society ahin pen ingdeng pho laswa chong mai pi mate 5th general conference lapenan pars tame ningkan krenar kep foundation day mate karbi film society ningkan krenar kep amhang ke thegani ke talon lase halabang suarni ke nilitum irpon thulo lake karbi cinema de mate karbi lamarjan arni pusi la ingdeng si bangke nilitum paman ponlo lase ladak sayang deng hinido hinia sayang deng bangke lahalo nilitum non kebangji jun mate jakhong tarik krege thom lapen tarik krepli la bangke ladak karbi people hul tarlang solongsi nilitum bangso pho general conference mate karbi film society ingdeng phola bangso achong mai pi bangke lani ni bang nilitum daksi biponpo lake tarik krege thom jakhong bosik na bosik tarik krege thom mat jun lo bosik krege thom la bangke nilitum delegate satuma phan la bangso ke phar ni lo sayang deng bang la halo tarik krege thom bangke nilitum earning sam por phai ke thom benke registration of delegates lapen elevation of camp earning sam mangala delegates tum phan amen ke thap lapen da alang tum phan ke do ke thak do ke dim nilitum kisik pi la bangso sayang deng bang nilitum la earning sam por phai ke thom si athik ponlo lapen te earning sam por phai pho bangke subject committee meeting nilitum do po la ingdeng pho chomai pi aputha ko pi si chingwai ponjima labang so nilitum draft isika bonda pondo labang so draft atteng pe nilitum subject committee bangke chingwai ponpo lapente earning sam por phai throk pena bangke chikimo karbi film show la bangke karlitang tado bepi sarpi ke hai labang so men pensi nilitum labang so jo bangke la mesen karbia film pirthe long nong nam ka che thangdu nong ke karbia film tadu la film ko thang nilitum ke joy pen labang so paklang ponji labang so chikimo film show kang tu ponji bang lake sar hum sing be maipu karbi jutang song alang lihin pensi labang so ajai mek bangke ingtu ponpo lapen la sorni bangke la film show tangde lo polo tangde nilitum porphai sirke bangke ajo tamari gichu lansi nilitum la krege thomar ni bangke nilitum sayang deng bi ponlo lapente uthoda da bosik krepli arni bangke la hello nilitum ada porphai throksira thongkep abangke rurang sena phan chardom chardi mate hirjumi gichu hang omes tu rurang sena sarpo by lake keja ponje bangke sar chandra singh kro advisor karbi film society abidi sar chandra singh kro hin pensi labang so sayang deng bangke napachun piponpo lapende porphainar keba bangke tribute to departed souls to be led by Sri Sunil Tokbi General Secretary Karbi Culture Society la pende da phia bangke sar Sunil Tokbi kongchun bang karbi jutang song alang lihin pensi la karbi jutang jubat ke thegatum lunlam ke thegatum karlitang arnamani plantang atum han labang su arnama hai ge chohang mate chardom chardi sai bangke alang lihin pensi klempon po la pente ladak ka cherap dunjia bangke nilitum karbi film society general secretary mongol singh ropi alang hin pensi ladak cherap dun po laben porphainar kep rat hongkep adap nabangso bangke hosting of plague by Dilip Be la nilimena lo president hin pensi plague host ponpo
lapente labdak nang cerap dunjia bangke Sri Rangkumar Teron alang dunmai pulo lapen Sri Suren be dunmai pulo lang bahini si bangso lama pangjarang deng bangke nang cerap dun si bangso sai pacun ponpo lapen porphai sirke ba bangke niltum sayang deng hisik pondo lage plantation drive thing pierong ki pon labang so sayang deng bangta niltum adap apor klem ponji lapen det pena bangke niltum ladak isi kedam gewang dak langroi do ko mala so kedam gewang langroi athak nitum isi footbridge pu ekeng dama adondon nitum ki kim pondo lapen an parsetame Ladakh Karbi Film Society aphan kichu ki junadim kitchen lapen te iltum barpi barso ke damadim toilet labangso nang semar pi pondo labangso ke semar pon bangke kitchen lapen toilet ke semar pon bangke sar surjorong phar honorable em in charge art and culture department lapen an parta MLA alang lihin pensi labangso kitchen lapen toilet labangso hem ke tang bangke arona ting ben ipu pon po lapen adun thu la ekeng dam labangso adondona bangke Sar Lunsing Teron Honorable EM in charge PNRD Karbi Anglong Thomas Council and parta MLA alang lin pensi bangso adondona bangke ipu pon po lapen dera phi por phai sirke pra minit hongke pa por la bangke lang sugijun mate breakfast ansu labang suke chuang deng lo lapen te por phai kep pen na bangke nilitum la ho ang deng achong mai pi labang suke pang cheng pon asi pang cheng chia prang labang so sayang deng kang pu ponji ke pang pu ponji bang lake Sar Bida Singh Rongpi founder president Karbi Film Society asong keman cheng mate labang so Presiden Keman Cheng abang pulo Sar Bida Singh Rongpi XCM Karbi Anglong Thomas Council alang lihin bensi bangso indeng ko chomai pi bangke ing pupon po lapen bajik por phai crazy abangke nilitum la chongmai pi phan isi draft ke semar pondo labang so draft abang dokumen puthak nilitum kado kawe adilige chatum ben nilitum chingki chingwai pona sayang deng bangke nilitum pangcheng ponpo lapen de por phai hini bangke iltum anarlo an kichu lason si pathik ponlo lapen de aning sam por phai ki thom bangke puthot labang so drap ang thun niltum aku kaching wai ponthu kado ka wepe labang so sai ang deng do ponpo lapen de por phai pi bangke selection or election iltum kang wai ta hai kali pulotang te election do nang kok ta hai mine laso ke mo apor si iltum thanpo labangke of new KFS CC members la nilitum dak CC a members atum puthot a committee aphan abang thu kangwai labang so sayang deng bangke nitum por phai pli long si dopo laben por phai throk pen bangke culture night in loving memory of Borsing Bay founder KFS member and led Malini Tisopi renowned singer la por phai throk bangke Borsing Bay Kalitang alang dige Karbi Lamarjan di Pupaklang lo pulutang te kepache thang nai la naon ji ajaji la sobang pulonon tum long pen avedelo la se alang limen pen la pen parda kachin honnai alun sepi maluni tisopi alang li kedak wolong ko maji lo rongnogor adung ahem alang li tanon tum long avedelo la se alang tum bang ini amen pensi nil tum bang so alutu najo bangke nil tum panong pon lo la pen la bang so lutu najo kang pu ponji bangke lake Sar Bijoy Lekhe, Board Chairman, Art and Culture Department, Karbi Anglong Thomas Council, alang lihin pensi, bangso alutuna jo bangke ingku ponpo. La silap la kripli arni bangan si, bosi kripli arni bangke, la chongmai pi bangke, jut pon kokpo. Krege thom lapen kripli. Lapen de krip puthoda da mate krip ho bosi ke bangke nilitum Karbi Film Society arta ningkan trainer kep kecok labangso pace ton dunsi nilitum Karbi cinema day ulabangso ni ke nilitum ki irpon jasemet bangala halo Karbi Lamarjana long anpartami Karbi jutang ribat labangso kaching hon kado gawe ke claim ke damarat kado gawe do an atum ben labangso kaching ki chethan kaching wai mate kachetong labangso ni si nilitum Karbi cinema day pula bangso bangkela amang
ningkan krinar kep amhang ke thegar ni bangke niltum ki bipon lapen ki bang jilang same amhang ke thegar ni ana bangke karbi cinema de usini niltum irpon berpo lalo labang suarnita niltum puthop niltum kaya sayang denga tengsi niltum klemponji lapente por phai sirkep pena bangke niltum isi seminar sondoji la bangke la kaddo kawe film mate lamarjan aning ke hang ke klem aning hang bang pu bang pri kaddo kawe tum han itum phasi la bang solong itum chingwai ponji la bangke alam thepia bangke acting lapen film making acting ko sonse acting nangji ma lapen film isi ko sonse semar nangji ma lahai puthak ni tum che than simum la bangga aluhi chohang ponlo nange than ponje bang lage Mrs. Monimala Das National School of Drama alumna lo lapen theater personality alang like Guwahati pensi dagwangji lapen te inut bang do thulang lage Mridul Gupta eminent film director Guwahati Assam alang litum bahini sila bang so sayang deng bangke litum kado we phansi thansi mumpon jia phansi litum chopha pon lapen de do thulang por phai si pen bangke litum open session do ji lage song amai phu hin pensi labangke mai ini ponpo lapente isi kangku do hon serialir po karbi lamarjana song mate karbi film society tum amethang jungjung isi alamde ason isi do laswa so magazine bangke ipu ponpo lapenan pars dame iltum karchu ponji do bang pli abang pu aphan iltum karbi film society ben abang so amai hud karchu ponji do lake kiching si bangela hanlo Dr. Tuliram Ronghang, Honorable CM Karbinglong Thomas Council. Alang Lipanta, Archu Ponji Bangela Halo, Ken Film Festival along Alangli, Kabonda, Alamarjan Labangso trailer, Haladake Paklang, Dun Tegapo. Iltum Mathauni, Hadake, Bonai, Karbi Alamarjan, Ken Festival long son itum Paklang Dun Longi, Mathaune, Savoy Pisita, Ekopai Game, Alangli Kabonda Lamarjan, Hadak Paklang Dun Teglo, Lapen Parta, Iltum Karbi Lamarjan a song, Karbi Alamarjan, Keklem Kedamatum Han, Alangli Ansusian, Ani Parun Pon Alabang so Fosi, Niltum Alangli An, Kachuru, Mate Karchu, Labang, so assigned then Alang Panda Deng Punji, Lapente, Dagdu Tulang, Hiniang Deng Banke, Dhuniram Tisu, filmmaker, producer. Alang li phan bangke niltum lifetime achievement. Labang so award bangsi alang anung e bangsi alang li phan pajir ponpo lapen du thulang Srimoti Aimi Burua, director, actor, entrepreneur. Alang li phan Aimi Burua phan labang so karchu ponjialam the bangke lahanlo alang li karbia pindeng sumpot. Ilitum pirthe adang along labang so ki paje thangpon. Lage lahanlo Ken Film Festival long alangli karbia pindeng sumpot si elituma pindeng sumpot si anso se pirthe dang long nang pa che thang pilo lasi alangli phan litum karchu ponji phan alangli phan ta chu hangpo lapen adun thulu thulang lage Ronjit Teron alangli ke producer actor lo alangli karbiang bompen technician light boy labang so ke manun cheng da bang phulo lapen pars ta melang li non ke lamarjan kabondang denglo alangli dalo spot po kangbo luti wa lamarjan pirthe adang penang an adim long ke non la so lamarjan paklang pon bom lo nong i gelong da dolo lapen non anta paklang pon bom la lake dak India chok da kalilo along kapre Europe a country long tame France long tame lo song kapre dim non paklang pon bom lo lasi alangli labang so karbia katuma order dura lama ki pindeng sumpot lamarjano pel pirthe dang pache thanglun thekpot alangli phansa litum ka churu pondur lalo lapente aphi mai doji labang so mai long ke iltum CM Sir Dr. Tuliram Ronghang phansi iltum arhi sir pu mata ke chu hang thulo lapente special guest doji lage Sir Omar Singh Tiso honorable MP lo lapente iltum guest of honor labangke Sir Surya Rongphar Honorable EM in charge Art and Culture and Part MLA lo Sir Lun Singh Teron Honorable EM in charge PNRD lapen MLA lo lapen Dr. Habe Teron alangli ta MLA lo lapen Srimoti Niso Terangpi alangli MLA phanda hang pon lo nitum lapen an part ada local MSC
Sar Juni Timung alang phangsa tum chupapon lapente Sar Longki Phangchu retired IAS Vice Chairman and Northeastern Council Government of India alang phanda hangpon lo lapente Sar Hum Singh B President KCS lapen Sar Sunil Tokbi General Secretary KCS Sar Khorsing Ingti President Karbi Lamedamai lapen Sar Chandra Singh Kro BD Sar Karbi Film Society Sar Rajiv Kro BD Sar Karbi Film Society lapenan parsita nilutum kadowe Karbi Anglong Autonomous Council along EM kedoan lapen MEC kedoan phanta nilutum chuhangpon lapenan pars tame nilutum invited guest hang polo Sar Bijoy Lethe Chairman Art and Culture Karbi Anglong Autonomous Council lapente Sangpi Niropoma Timungpi Additional Secretary Law in charge Art and Culture lapente Mrs. Kathi Katharpi in charge Deputy Director Art and Culture Karbi Anglong Autonomous Council lapen Sar Dilip Kathar Tribal Cultural Research Officer Karbi Anglong Autonomous Council lapenan parsita all ex-members of Karbi Film Society. Karbi Film Society long abarim how kecheng benang claim nang dam non anta nang chirab dum bom a members do antum handan dum chu phapon lo lapente kaddo kawe senior lapen junior ke do an artist atum hans tame nin tum chu phapon lo enangan nitum kido da pale lo lapente kiliun e nil tum a hem ke paliun e an sitame non la nang nitum media hoiben alang nitum kaddo kawe phan chu phapon lo lapen niltum Karbi sulang do arada phansdame la ni thom asayang denglong nang litum kaddo kaweta nang chirab na chitu dumpo lapen arong alon nang pidumpo besi niltum Karbi Film Society nang litum kaddo kawe phan nang chitong nun peji ba bidi sorenai pidum dia phansi niltum hinpen nang chimi gupani Karbi Film Society lotang telada konsere pencet waktu sepo sepi tip tingkat temanda Pangrong Konet Ason Sido kita tak ini tum Karbi Long Long ketik long pangke Karbi Artist Forum Karbi Long Artist Association Library kita milih dengan angkok nasi laso lelang dam lotang desi kape kecetak sosok dah tukok ason nolasi ason bukan nanti tum gopilo puji lapen alang itu mapan lapang so ni long kecupa pada pom jina hoklo nilitum ke song puwa labangso amen pen mangke nildum Karbi Culture Society atum bhan haisi nildum phaponchot athe nildum langdam pulotang te dake la jutangana labangso songe Karbi Culture Society hello rada song pen ke thinai lo lapen adum thu lahai lunlam mate culture hin labangso iklema asong ke thegam long bang Karbi Film Society lo kapre ga men aso sa dobon sitamela pan thir thip lo poson mane phadam mimi la poson song bang ni tum bang thegam long le bahini ba thom inut bahini mane puchir palak sona song bang tum penang Karbi Anglong le du la so joksi nilitum la song pu bang isi recognize a song bang nilitum thegam long le de jok tum song amen ben ke phapon pe sitamela abang pu ba abang pi pu pena bangke nilitum ka do ke phanda alu ta pale lapen kilili anta pom henili na to media hoi pen sabi nilitum chu phapon lo wachuni ripon Karbi Film Society meku function bang apa ini merasa conference lo laso conference long ke nilitum ningkan ke thom pen lote nilitum kai ta arpu labang so ke chelardu lapen te peneng bangke nitum labang so chongmai pielong ke arona luta nilitum ke deng ponpo lapen te kewang jilang la non jitu kang ni dia la so tams pendet ke nilitum kewang jilang tams pen bangke dak arona ludoji arona lo nilitum kado kawiarat Karbi Anglong adang nilitum krepo hawardu mati jurnal du la tumben nilitum chingwai chingsaisi arona lu bangke deng ponpo la so arona lu ateng pensi nilitum kewang jilang ani bangke nilitum la claim ponpo dam ponpo Karbi Film Society ke laben mo ben nangli pula arpu ke chelar kado we bang non mangil tu puthe kelang ko matong duji ne ladak bang phokebra pho doji lalang litum si la mai pu chun bang ben chenglok kapre arpu bang de alang litum hin ben si tak chingwai ching sai pon si chebak ponpo akhirnya aku cepet akibia komiti seng ponpo